Hi everyone, welcome back to my channel. So, moi family members khan sob kini ase, I hope sob bhal thakibo na. So, moi etu na review kuribole ase sound quality khan, etu trans acoustic guitar chart laga. Aro bishi manu etu price khan moi ki hudi thakise, to etu price khan bi ami kobo, ami tate etu model ase aro etu model ase. So, apni khan etu normal apni khan ke play kuri dikhabo. Etu normal ase, eta bi yate etu la sound uthai dibo moi. Etu toh speaker hoi jaise de, yate speaker aru yate ami delay toh komti kori dibo, etu chorus bi ekbar namai dibo, aru reverb bi namai dibo de. So, etu speaker ase bitor te de, to etu toh, etu speaker off kurna, on kurna, aru etu toh, etu normal de, eta on kuri kena speaker toh on kuri dibo. Speaker connect hoise. Eta next moi yate reverb toh yate press kuribo reverb na. Etu reverb press kurna volume te enka uthai dibo de. Volume uthai kena reverb la sabo de ekbar de. Reverb te ase de. Yate moi reverb logote chorus bi dibo da. Reverb logote chorus moi on volume di kena ase. Yate moi aro eta reverb logote chorus aro delay na. To etu delay de. So, apni khan eni maribole ase koile toh, apni khan tate adjustable. Delay apni komti kurna bi dibo paribo, aro chorus bi apni komti kurna, reverb bi komti kuri kena apni play kuribo paribo. So, output te bi yate kineka sound ase, output te bi eneka clarity olabo de. Aro etu moi la hisab te bishi bhal ekta guitar ase. Aro etu la apni khan type C la charger thakibo. Aro yate ekta aro khas thaka tu ki ase koile toh, yate apni Bluetooth connect kuribo paribo de. Apni Bluetooth connect kuri kena gana bajai kena apni guitar toh play kuribo paribo. So, etu ekta ase, aro etu laga MRP toh apni 25,000 eneka ase, 25,000 te pai jabo. Hoile bi apni khan ke 1 week bitor te ahise koile toh 5,000 discount hobo etu guitar te koina janai di ase. Etu effect lote, aro etu press kurna ami off kuri di kena. Etu para olop komti ase, moi dikhai dibo. Ama etu ase, etu para size etu para olop chutu de. Etu la de, etu para olop chutu size ase. Etu normal sound de, eta moi yate pickup toh on kuri dibo, yate volume di dibo ekbar. So yate moi delay off kuri dibo etu karne, chorus bi off kuri dibo, aro reverb toh. So, etu speaker logote ase. Etu moi eta reverb toh uthai dibo. Etu ami chorus toh uthai dibo. Eta moi delay olop di dibo. So, etu delay logote ase, aro yate koa nishina, ami Bluetooth ekbar connect kuri dibo de. So, eta Bluetooth connect kurise, eta moi eta bajai dibo, eta speaker de, yate apni Bluetooth de kura ase koile toh aux thakibo, eta click kuribi, ena on thakibi, eta moi connect kurina ase de. Tate apni bi worship mode te jabole ase na. So apni jabo pare, etu te apni ni gana bajabole ase koile toh. So, apni khan etu Bluetooth connect kuri kena, apni khan gana bajai kena bi yate play kuribo paribo. Aru bishi bhal guitar ase, moi etu bishi satisfy hoise. Aru yate apni Bluetooth apni kinika type te apni output te de bi yate apni setting kurina apni la kinika tone te lage, apni etu kuribo paribo. Eman pedal te jaise koile te pedal te bishi dam hoi jai na. To direct guitar bi alak kinibo, pedal bi kinise koile bishi olai jai. To apni khan reasonable te etu guitar loi kena pickup yate pura ahi jaise, apni yate kuri kena bajabo paribo. Aru etu karne apni gana te play kuri kena hikibole ase koile bi etu Bluetooth connect kuri kena apni practice kuribo pare. Aru battery backup tu bishi bhal ase, apni khan Type C takan etu charger bi dibo, etu Type C laga pra apni charge kuri kena apni aram pra practice kuri kena aru output te bi na outdoor te bi apni khan bajai kena sound clarity kuri kena aram pra apni chola paribo. So etu bi 21 enika ase, apni khan ke within etu 1 week bhitor te video hali kena 1 week bhitor te aise koile toh apni khan ke 5000 each discount thakibo karne janai di ase. Aru etu sabi di ase, apni khan limited stock ase. So etu pra jaldi ahi kena loi lebi, aru sound quality apni khan saise bishi bhal ase de, aru enika price apni khan napabo de, aru etu la toh moi logote hi ahi kena ase koina janai di ase. Thank you so much. Aru etu moi la store toh Twin Music Store, Purana Bazar, Delhi Market tate ase. Aru ami khan ekta kobole mon thaka toh, kunba manu bishi morning te ahi jai, hoile bi ami khan la shop khula la timing toh 10 baji para loi kena evening till 6 to 6:30 tak shop toh open thake koina apni khan ke janai di ase. So apni khan ahi kena dikhi lobo de. Bye.